Nise, leis gur e Latha Naomh Anndra a th' ann Disathairne, tha sinne an seo air CBBC ALBA air a bhith ag obair gu cruaidh gus liosta de na còig rudan as fheàrr mu Alba a chruthachadh dhuibh. Tha gu dearbh, seo agaibh ma-thà an liosta a chuir sinn ri chèile aig àireamh a còig cheana. An t-uisge, uaireannan fuar agus an-còmhnaidh fliuch, 's e an t-uisge a bhios gar cumail a' dol an seo an Alba. Tapadh leatsa, Hannah. Aig àireamh a ceithir, tartan, cò bhiodh às aonais tartan aig Mòd an àite sam bith? Tha tartan, tha stoidhle ann. Aig àireamh a trì, a' phìob mhòr, ge biodh sinn às aonais ceòl binn air an ionnsramaid nàiseanta. Agus aig àireamh a dhà, tha mi ga feitheamh, tha i a' tighinn, tha mi ga faicinn. Cho laghach, cho dòigheil, Nessie againn fhèin. Creutair fìor a tha a' fuireach ann an uisge. Fìor. Dìreach mar a tha mise, a rèir choltais. Agus aig àireamh a h-aon, meanbh-chuileagan. Fuirich thusa ort. Meanbh-chuileagan. An rud as miosa mun dùthaich a tha seo. Chan e meanbh-chuileagan. Aig àireamh a h-aon, thigibh air an làrach-lìn BBC Bitesize, ur n-eachdraidh, sin agad a thig air cridhe. Calum is Megan bho Chiath a-màireach.